Ia, e toe faatalofa atu Samoa usi mai a le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa. Mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lua 30 o Aukuso 2022. E tomua atu i a tatou tala. O le vaiaso lenei ua toe amatalia ai galuega a le Komisi o Faiga Palota ina ua maea ai galuega a le Komisi i le motu tele i Salafai. O le itumalo i le Aiga i le Tai, i le hall a le Ekalesia Katoliko i Mulifanua, o lo o faatino ai lenei polokalame i le aso, e pei ona taamilo ai i le atunuu, aua le aoina mai o finagalo i nisi o mataupu tau i le Tulafono e limataitaiina ai i tatou i tatou faiga palota. O nisi nei o itumalo e le i oo i ai galuega e aofia ai le itumalo o Falelatai ma Samatau, Lefaga ma Faleaseela, Safata 1 ma Safata 2, Siumu, Falealili Numera 1, Falealili 2, Lotofaga, Lepa, Aleipata Itupa i Lalo, Aleipata Itupa i Luga, Vaa o Fonoti, Anoamaa Numera 1, Anoamaa Numera 2. O mataupu o lo o talanoaina e aofia ai lola palota, sui tamaitai, itumalo faaleaganuu, agavaa o sui tauva, resitala o Vaega Faaupufai, Soligatulafono ma Faamasinoga, palota tagata Samoa o lo o aumau i atunuu i fafo, sui o Vaega Faaupufai, faatulagaina o le Ofisa o Faiga Palota, ma nisi o mataupu lautele e patino i faiga palota. O le umi o lenei polokalame, e amata mai i le 10 i le taeao ae faamaeaina i le 1 i le aoauli. I nisi o tatou tala, o le aso ananafi sa faatinoina ai toe sauniga o le maliu o le afioga ia Tuipoloa Manusamoa Anthony Saaga, o le sa avea ma Pule Sili o le Kamupani o le CSL. Sa avea le afioga a Tuipoloa ma Pule Sili o le CSL i le tausaga e 2019, ina ua tuumalo le afioga ia Laeimau Oketevi Tanuvasa, o le sa ia tauaveina lea tofiga i le tele o tausaga ua mavae. O le soifua aoaoina o le afioga ia Tuipoloa, na amata mai i le aoga Aso Sa i le Kolisi Faafaifeau i Malua. Sa aotauina i le aoga tulaga lua Saint Teresa i Lepea, sosoo ai ma le aoga tulaga lua a Malisi i Mulivai, faasolo atu ai i le Kolisi Maualuga a Samoa i Vaivase, ma faaiu ai i le Iniuvesite a Waikato i Niu Sila. O lona soifua tautua sa galue i le Fale Meli a Samoa i vaega tau fesootaiga. Sa galue foi o le taitai o le Faalapotopotoga o Faaputugatupe Teu Faafaigaluega mo le Lumanai po o le NPF. I le itu tau fesootaiga, sosoo ai ma le Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tenekolosi, o se sui foi o le Ofisa o le Vaega o Faamatalaga ma Fesootaiga Faatenekolosi, ma faaiu ai i le kamupani a le CSL i le tulaga Pule Sili, ma faamanavaina ai loa e le Atua ana galuega. Sa faaipoipo atu i le tinā ia Gaualofa Peni Matalavea i le aso 6 o Tesema i le tausaga 1991, ma e na o le toalua nai ona alo. E 174,945 le tau atoa o le galuega mo le Ofisa o le Fono Faavae a le Itumalo a Faasaleleaga Nu.4, e pei ona tatalaina i le faaiuga o le vaiaso mo le silafia o le itumalo o Faasaleleaga 4, e tolu nuu o lo o i ai i totonu, e aofia ai Faga, Saipipi ma Saasaai. Mai lea 174,000 o lo o aofia uma ai ma le faatinoina o le pa e siomia ai le ofisa. O le tatalaina o lea ofisa mo le Faasaleleaga Numera 4 ua taoto mai ai e lata i le 20 o ofisa mo itumalo e 51 ua maea fausiaina ma tatala aloaia mo lona faaaogaina. E le o toe po ma leai i le mamalu o le atunuu i le tulaga o le naunau ai o le Malo e faatino ia atinae i tua i nuu ma afioaga e pei ona faamatuu mai le tai 200,000 mo le itumalo e tasi e tapena ai ia vaega. E le gata i le toe fafagu o tulaga o le faatinoina o komiti tūmamā i tua i nuu ma afioaga, a o le toe lalagaina o matafaioi mo afioaga sa masani ai mo le mautū mai o le sologa lelei o vaega uma mo afioaga. Ua i ai nei le faamoemoe e maea faamautū ofisa ona i ai lea ma le isi fesoasoani mai a le Malo e tauala mai i le Ofisa o Soifua Maloloina i le tuuina atu lea o vaega mo le tausia lelei o le soifua maloloina i afioaga o itumalo taitasi. E $1.5 miliona tala le seleni ua faaagaaga e le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu mo le siitia o le tulaga tau aoaoga sauoo mo fanau e i ai aafiaga tumau o le soifua. Taua e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga, le Afioga ia Vau Peseta, na ia faailoa ai le taua o le ave o le faamuamua o le tulaga tau aoaoga mo fanau i so o se itu e moomia ai le auaunaga mo le fesoasoani a le Matagaluega. O le faafoeina o lea tulaga o aoaoga mo fanau e i ai aafiaga tumau o le soifua, o se tasi lea o matafaioi a le Matagaluega o Aoga. E le itiiti le agaga faafetai a le Matagaluega ona o le taupati mai a matua aemaise i latou o lo o lava le silafia i vaega e ao ona siitia ai le faatinoga o vaega uma mo aoaoga fanau e i ai aafiaga tumau o le soifua. E pei ona silafia, le agaga o le Malo, o le ave lea o le faamuamua i aoga a le fanau, aua o i latou o le lumanai o le atunuu i tausaga o le lumanai. Ia, e faaiu atu foi a tatou Puletini o lenei aso, i nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Manatu faaalia ma ni talitonuga ona o lea ua tulai mai le Faamasinoga ia ma faatino le latou faaiuga. O le afuaga foi o nei feeseeseaiga, ia, e tau lava ina ou faapai i ai, e afua mai luga o faaleleiga foi sa fai. Ae tasi lava le agaga o na foi faaleleiga, ia faataatiaese ia faamasinoga sa matou taufai taofi eseese ai mai le oo atu i le faamasinoga. Ia, ae alo tasi, tuu atu o matou tauau e fesoasoani ma lagolago i le Malo e taumafai e fai se fofo i le tele o mau toatuaga, toatuga ua faafeagai nei ma Samoa i lona tamaoaiga i le tau faamaeaina o le togafitia o faamai o feagai ma tatou. Ia, e faapea foi ia faaletonu ia ua amata ona vaai atu i ai ua aafia ai Samoa, suiga o le tau. O lea foi tatou te tilotilo atu pea i aso uma, aso uma, aso uma i TV, pe le matautia mea ia ua tutupu i lalolagi. E faatupu manatu ia i tatou uma, faatupu manatu i le Taitai o le Malo ma lana Kapeneta. Faatupu manatu foi ia te au ma le Sui Taitai ia Lauofo, faapea foi le autusitusi o le Vaega Faaupufai lenei, ia aemaise le loaloa o le Itu Agai, le matou itu o lo o agaia nei le tatou Malo. Ia ona faapea lea o se taofi, ia, avea ia lenei aso, avea o se taeao fou. E ese foi le manaia ma le matagofie o matou foi feiloaiga i totonu o le Palemene e faatalitali ai. Faapea ia aga masani o le Palemene i aso ua tuanai se i tau mai lava i le taimi lenei. O le talitalie ia ma faaali foi taofi. Ia, o a foi ni tulaga e faitau eseese ai pei lava o aga masani e upu o le Palemene e le milia faauu. Ia, ae o upu e ave ia Faleata e tele lava pesega ae matua i le oa. Faafetai foi i le Atua o lo o faavae ai Samoa ma talosaga o lo o molimoli mai pea e le aufailotu o lo o faanonomanu i aso uma e le aunoa. Ia, aua le tuua le tatalo mai, ia aua foi o matou faiva e le faigofie. Matou tatalo atu foi mo le manuia auiluma o le aufaigaluega paia a le Atua. O se upu lea ua mafai i lenei taimi, ua faagaeetia i le fiafia, ia ae avea ia ia mea o tutupu, ua tutupu i lenei aso, ia ave lea i uta, Ave le i uta e. Ae matou vaega, ia tatou alo e fai le tatou Malo. Faafetai atu foi i le tapuaiga a Samoa i ona tulaga faalupea, aua le paia i le afio o le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, le Sui Tofia ma le Masiofo. Ia faapea foi le Tafatolu Fefaatauagai o itutino o le tatou Malo. E paia lava ia faasino i aiga ma latou tama, faapea foi Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, ae matua lava le oo i le tapuaiga mamalu a le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, ou te avatu foi le faamalo i le tapuaiga a tatou uso i le la itu o le vai. E ui lava ina eseese tatou faigamalo, ae tatou a o Samoa e tasi. I le tapuaiga i le afio o le Kovana Sili ma lana Kapeneta, ia faapea foi le afio o le Faamasino Sili, ia ma le Maota o Sui ma le Fofoga Fetalai, ia tainane foi le Senate ma le latou Peresetene o Maota e lua ia Faitulafono. O paia lava ia faasino aua ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, faapea foi Saole ma le Launiu na Saelua, le Afifio Maopu, ia tainane foi Faatui ma Tootoo ma Upu i le Manuatele. O paia na e le taumatea sa outou tapuaia le gasegase a Malo e feagai pea ma le tatou Palemene o Samoa. O le a foi le feeseeseaiga o taofi e talitonu, o le loloto lea o mafaufauga i auala eseese e mafai ai ona toto ia tonu lelei mo le atinae o Samoa i nei aso i le tuputupu pea o le faitau aofai o tatou tagata, ia aemaise le tulaga o luitau o lo o faafeagai ma Samoa. Ia, o se matou upu lea tau ina mamā le lagi i le paia o aiga. Ia, o lena se otootoga o nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.